Seigneur, en cette fin de journée, je viens à toi comme on vient s'appuyer sur un rocher après une longue marche. Je ne veux pas m'endormir en étant secoué intérieurement. Je ne veux pas que la nuit soit un prolongement de mes combats. Je veux que la nuit devienne un lieu de refuge, un lieu de restauration, un lieu où mon âme se remet sous ta protection. Alors ce soir, je proclame ce que le psaume 18 déclare avec force, tu es mon rocher. Je t'aime, Seigneur, ma force. Et je veux commencer par cela, l'amour. Parce qu'au-delà de mes demandes, de mes attentes, de mes besoins, tu es Dieu, tu es digne, et mon cœur veut te reconnaître. Je ne veux pas réduire ma relation avec toi à une liste. Je ne veux pas te chercher seulement quand je suis au bout. Je veux t'aimer. Je veux honorer ta présence. Je veux me rappeler que même si je traverse des choses difficiles, tu n'as pas changé, et ton amour n'a pas diminué. Seigneur, le psaume 18 dit, « L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur, mon Dieu, mon rocher où je me réfugie, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. » Alors ce soir, je prends ces mots et je les mets sur ma vie comme une déclaration. Tu es mon rocher. Cela signifie que je peux poser tout mon poids sur toi. Cela signifie que quand je suis instable, toi tu ne bouges pas. Quand mes émotions montent et descendent, toi tu restes ferme. Quand je ne sais pas comment tout va se résoudre, toi tu restes souverain. Seigneur, je me réfugie en toi. Je ne m'appuie pas sur mon intelligence seulement. Je ne m'appuie pas sur mes capacités seulement. Je ne m'appuie pas sur le contrôle. Je m'appuie sur toi. Et je te demande que cette stabilité devienne mon repos. Tu es ma forteresse. Seigneur, sois une forteresse autour de mon esprit ce soir. Protège mes pensées des flèches de la nuit, peur, accusation, regret, scénario, angoisse. Protège mon cœur des attaques invisibles. Protège aussi mes frontières, ce que j'entends, ce que je regarde, ce que je laisse entrer. Parfois, je m'expose trop. Parfois, je laisse des choses pénétrer mon esprit et ensuite je m'étonne de ne pas dormir en paix. Seigneur, apprends-moi la sagesse. Apprends-moi à garder mon cœur. Et ce soir, construis une muraille de paix. Tu es mon libérateur. Seigneur, je te demande une délivrance réelle. Pas une simple sensation, pas un soulagement temporaire, mais une libération profonde. Libère-moi de ce qui m'attache, certaines habitudes, certaines pensées répétitives, certaines peurs, certaines dépendances, certains cycles qui reviennent. Libère-moi de l'amertume. Libère-moi de la honte. Libère-moi de la culpabilité qui me poursuit. Libère-moi de l'auto-sabotage. Seigneur, je ne veux pas seulement survivre, je veux être libre. Et je crois que tu peux libérer même dans le silence d'une chambre, même dans une nuit ordinaire. Tu es mon bouclier. Seigneur, mets ton bouclier sur moi. Couvre ma maison. Couvre mon sommeil. Couvre mes rêves. Couvre mon esprit. Quand l'ennemi veut me frapper dans ma vulnérabilité, sois mon bouclier. Quand il veut m'accuser, sois mon bouclier. Quand il veut m'intimider, sois mon bouclier. Et apprends-moi aussi à lever le bouclier de la foi, à refuser certaines pensées, à rejeter certains mensonges, à ne pas accepter comme vérité tout ce qui traverse ma tête. Tu es la force qui me sauve. Seigneur, je reconnais que j'ai souvent essayé d'être fort par moi-même. Et parfois, je finis épuisé, parce que la force humaine a des limites. Mais ta force est différente, elle ne m'écrase pas, elle me soutient. Elle ne me rend pas dur, elle me rend stable. Elle ne me rend pas arrogant, elle me rend dépendant. Alors ce soir, je reçois ta force. Je renonce à la force de l'orgueil. Je reçois la force de la grâce. Restaure mon intérieur. Tu es ma haute retraite. Seigneur, élève-moi au-dessus du tumulte. Il y a des atmosphères qui tirent vers le bas, la peur générale, les mauvaises nouvelles, les conflits, les tensions, les paroles qui blessent. Seigneur, place mon âme dans ta haute retraite, là où je respire, là où je vois plus loin, là où je ne suis pas écrasé. Donne-moi une altitude spirituelle ce soir, pas pour fuir la réalité, mais pour ne pas être dominé par la réalité. Seigneur, le psaume 18 parle d'un Dieu qu'on invoque et qui répond. Alors ce soir, je t'invoque. Je refuse de m'endormir sans te parler. Je refuse de faire comme si je pouvais tout porter. Je t'appelle, Seigneur, viens dans ma nuit. Viens dans mon cœur. Viens dans mon esprit. Viens dans ma maison. Et remplace le trouble par la paix.
Je te confie mes combats du jour et ceux qui continuent. Peut-être un combat de santé. Peut-être une pression financière. Peut-être une situation familiale. Peut-être une relation compliquée. Peut-être un poids intérieur. Seigneur, je ne veux pas amplifier ces combats par mes pensées. Je veux les remettre à toi. Tu es mon rocher. Tu es ma forteresse. Tu es mon libérateur. Tu es mon bouclier. Et parce que tu es cela, je peux fermer les yeux en sécurité. Seigneur, je continue, parce que je veux te remettre les profondeurs. Il y a ce que je dis, et il y a ce que je porte. Il y a ce que les gens voient, et il y a ce que je combats en secret. Et souvent, c'est le soir que ces choses remontent, les peurs, les tensions, les fatigues, les souvenirs. Mais ce soir, je refuse de subir. Je viens à toi, et je proclame, tu es le Dieu qui entend, le Dieu qui répond, le Dieu qui intervient. Le psaume 18 dit, des liens de la mort m'avaient environné, et des torrents de destruction m'avaient épouvanté. Seigneur, parfois mon âme se sent entourée. Pas forcément par un danger visible, mais par une pression constante. Une pression qui serre la poitrine, qui fatigue la tête, qui épuise l'intérieur. Parfois, ce sont des torrents de pensées, pensées de peur, pensées de découragement, pensées d'échec, pensées d'avenir incertain. Seigneur, tu vois ces torrents. Tu vois ce qui m'épouvante. Et ce soir, je viens déposer cela devant toi. Ta parole dit, dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu, de son temple il a entendu ma voix. Seigneur, j'invoque ton nom. J'élève ma voix vers toi, même si ma voix est basse, même si ma prière est simple. J'ai peut-être peu de mots, mais j'ai un besoin réel, entends-moi. Et je te demande non seulement d'entendre, mais de faire sentir à mon cœur que tu entends. Car parfois, ce qui fait le plus mal, c'est l'impression de prier dans le vide. Mais ce soir, je brise cette impression, tu entends. Tu n'es pas loin. Tu n'es pas absent. Tu n'es pas indifférent. Tu es le Dieu vivant, et tu entends quand j'invoque ton nom. Seigneur, le psaume 18 décrit ton intervention avec des images puissantes, la terre qui tremble, les fondements qui s'ébranlent, Dieu qui descend. Père, je ne te demande pas forcément un spectacle, je te demande une action. Interviens dans ce qui est figé. Interviens dans ce qui résiste. Interviens dans ce qui semble bloqué depuis longtemps. Interviens dans ce qui me dépasse. Et si l'intervention doit d'abord se faire en moi, alors commence en moi, fais trembler les forteresses de peur. Ébranle les murailles d'incrédulité. Renverse les pensées qui m'accusent. Démolis les mensonges qui me tiennent. Seigneur, descends dans mon intérieur et restaure. Le psaume dit, il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Seigneur, j'ai besoin de ta main. Pas seulement de bons conseils, pas seulement d'une idée, mais de ta main. Saisis-moi quand je sens que je glisse. Saisis-moi quand je sens que je perds pied. Retire-moi des grandes eaux, retire-moi de l'angoisse, retire-moi du stress qui monte, retire-moi des pensées qui noient, retire-moi de la tristesse qui m'épuise, retire-moi de la tentation qui insiste. Seigneur, je ne suis pas trop loin pour ta main. Je ne suis pas trop bas pour ta puissance. Je ne suis pas trop compliqué pour ta grâce. Ta parole dit, il me délivra de mon puissant adversaire. Seigneur, je te demande cette délivrance. Mon adversaire peut être un combat extérieur, mais il peut aussi être un combat intérieur, un esprit de peur, un cycle de culpabilité, une tentation récurrente, une fatigue qui me rend vulnérable, une blessure qui se réveille. Seigneur, délivre-moi. Je ne veux pas m'endormir sous oppression. Je ne veux pas vivre en me réveillant chaque matin avec la même lourdeur. Je veux la liberté. Je veux la paix. Et je crois que tu délivres. Le psaume dit, il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Seigneur, sois mon appui. Parce qu'il y a des moments où la vie surprend, une mauvaise nouvelle, une parole, un conflit, un imprévu. Et même ma propre faiblesse peut me surprendre, je pensais être guéri, mais je réagis encore, je pensais être fort, mais je me sens fragile. Seigneur, quand je suis surpris, sois mon appui. Soutiens-moi quand je ne comprends pas, soutiens-moi quand je n'ai pas de réponse. Soutiens-moi quand mon cœur se fatigue. Et apprends-moi à m'appuyer sur toi sans honte, sans orgueil. Le psaume ajoute, il m'a mis au large. Seigneur, mets-moi au large. Sors-moi de l'étroitesse. Sors-moi de la prison mentale.
Sors-moi de la sensation d'être coincé. Mets-moi au large dans mon souffle, au large dans ma paix, au large dans ma foi. Seigneur, je ne veux plus vivre compressé intérieurement. Je veux respirer. Je veux retrouver de l'espace en moi. Et je crois que tu peux m'élargir même au milieu des contraintes. Et voici une phrase qui me touche, il m'a délivré, parce qu'il m'aime. Seigneur, je reçois cela. Tu me délivres parce que tu m'aimes. Pas parce que je suis parfait. Pas parce que je mérite. Pas parce que j'ai tout bien fait. Mais parce que tu m'aimes. Alors ce soir, je reçois ton amour comme une couverture. Je rejette la condamnation. Je rejette l'idée que je dois gagner ton aide. Je viens comme un enfant qui reçoit. Je viens comme quelqu'un qui revient. Seigneur, merci parce que ton amour me précède. Alors, Père, pendant que je m'apprête à dormir, je te demande une visitation de paix. Viens calmer mon esprit. Viens apaiser mon corps. Viens fermer les portes qui doivent être fermées. Viens restaurer ce qui a été usé. Et donne-moi un signe intérieur que tu es là, une paix inhabituelle, un relâchement, une respiration nouvelle. Je déclare, l'Éternel est mon appui. Il étend sa main sur moi. Il me retire des grandes eaux. Il me met au large. Et je peux dormir dans la sécurité de son amour. Seigneur, je termine cette prière en scellant ma confiance en toi. Je ne veux pas seulement être consolé ce soir, je veux être établi. Car il y a une différence entre un apaisement momentané et une stabilité profonde. Et le psaume 18 ne parle pas d'un Dieu qui donne seulement un répit, mais d'un Dieu qui fortifie, qui équipe, qui entraîne, qui affermit. Alors ce soir, Seigneur, affermis-moi. Ta parole dit, l'Éternel est mon rocher. Seigneur, je reviens à cette confession, parce que c'est une clé. Quand je dis, tu es mon rocher, je dis aussi, je ne m'appuie plus sur du sable. Je ne m'appuie plus sur mes émotions changeantes. Je ne m'appuie plus sur l'approbation des hommes. Je ne m'appuie plus sur la peur du lendemain. Je ne m'appuie plus sur des garanties fragiles. Je m'appuie sur toi. Et ce soir, je veux que cette confession devienne un repos, je n'ai pas besoin de tout tenir, parce que tu me tiens. Seigneur, le psaume 18 affirme, la voix de Dieu est parfaite, la parole de l'Éternel est éprouvée, il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Père, je me confie en toi. Et je te demande de sceller en moi cette confiance, que ma foi ne soit pas seulement une parole du soir, mais une orientation durable. Fais de ma confiance une habitude. Quand demain la pression reviendra, rappelle-moi ce soir. Quand demain la tentation frappera, rappelle-moi ce soir. Quand demain l'inquiétude essayera de remonter, rappelle-moi ce soir, Dieu est mon bouclier. Je te demande aussi, Seigneur, de purifier ma conscience avant le sommeil. S'il y a quelque chose à confesser, je le confesse. S'il y a une relation à réparer, donne-moi la sagesse et le courage de le faire en temps voulu. S'il y a une décision à corriger, montre-moi le chemin. Je ne veux pas m'endormir en cachant. Je veux m'endormir dans la lumière. Parce que la lumière apporte la paix. Et quand mon cœur est transparent devant toi, mon sommeil devient plus doux. Seigneur, le psaume 18 parle d'un Dieu qui éclaire, tu fais briller ma lampe, l'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Père, éclaire mes ténèbres ce soir. Éclaire ce que je ne comprends pas, éclaire ce qui est confus. Éclaire mes pensées. Éclaire mon futur. Éclaire aussi les zones où je me trompe sans le voir. Éclaire mes motivations. Éclaire mes blessures. Seigneur, je ne veux pas avancer aveugle. Je veux avancer dans ta lumière. Et si certains de mes ténèbres sont des peurs, éclaire-les par ton amour. Si certains sont des regrets, éclaire-les par ta grâce. Si certains sont des colères, éclaire-les par ta douceur. Si certains sont des tentations, éclaire-les par ta vérité. Seigneur, fais briller ma lampe. Donne-moi, même dans la nuit, une clarté intérieure, la clarté que tu es là. Le psaume 18 dit, c'est Dieu qui me ceint de force, et qui rend mon chemin parfait. Seigneur, ceins-moi de force pour demain, mais commence dès ce soir. Que mon sommeil soit une recharge. Que la force revienne dans mon corps. Que la force revienne dans mon esprit. Que la force revienne dans mon cœur. Je refuse l'épuisement chronique. Je refuse de vivre en survie. Donne-moi un repos qui restaure vraiment, pas seulement un sommeil qui passe vite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches. Seigneur,
donne-moi l'agilité et la stabilité. Que je ne glisse pas dans les mêmes pièges. Que je ne répète pas les mêmes erreurs. Que je ne retombe pas dans les mêmes réactions. Que je ne sois pas dominé par l'impulsivité. Seigneur, rends mes pas sûrs. Apprends-moi à marcher avec sagesse, à éviter les endroits dangereux, à reconnaître les signaux, à fermer les portes qui doivent être fermées. Donne-moi une vie disciplinée, pas une vie rigide, mais une vie sage. Seigneur, je veux aussi te remercier. Parce que le psaume 18 n'est pas seulement une prière de demande, c'est une louange après la délivrance. Alors je loue déjà, même si tout n'est pas encore visible. Je loue parce que tu es fidèle. Je loue parce que tu m'as déjà secouru. Je loue parce que tu m'as déjà relevé. Je loue parce que tu as déjà mis au large mon âme autrefois, et je crois que tu peux encore le faire. Je loue parce que ton amour ne m'a pas lâché aujourd'hui. Même quand j'étais faible, tu étais là. Même quand ma foi vacillait, tu étais là. Seigneur, merci. Et maintenant, Père, je déclare une bénédiction sur ma nuit, que ma maison soit sous la paix de Dieu. Que mon esprit soit sous le repos de Dieu. Que mon sommeil soit sous la protection de Dieu. Que mon corps récupère. Que mon âme respire. Que mon cœur se calme. Je refuse les cauchemars. Je refuse l'oppression. Je refuse les réveils d'angoisse. Je reçois la paix. Je déclare aussi, si demain porte un combat, je ne serai pas seul. Dieu est mon rocher. Dieu est ma forteresse. Dieu est mon libérateur. Dieu est mon bouclier. Et sa main me conduira. Seigneur, je m'endors dans cette confession, l'Éternel est vivant. Béni soit mon rocher. Et que le Dieu de mon salut soit exalté. Je ferme les yeux, mais je ne suis pas dans l'obscurité, je suis dans tes mains. Au nom de Jésus. Amen.